Bonjour à tous et bienvenue pour la lecture du livre premier de Les Châtiments de Victor Hugo. Dans ce recueil de poèmes, Hugo nous offre une critique acerbe et satirique de la société et des événements politiques de son époque. Plongeons ensemble dans les vers puissants de ce grand poète et commençant par La société est sauvée. Préparez-vous à découvrir la profondeur et l'engagement de son écriture. La société est sauvée. France, à l'heure où tu te prosternes, le pied d'un tyran sur ton front, la voix sortira des cavernes, les enchaînés tressailleront. Le banni debout sur la grève, contemplant l'étoile et le flot, comme ceux qu'on entend en rêve, parlera dans l'ombre tout haut. Et ces paroles qui menacent, ces paroles dont l'éclair luise, seront comme des mains qui passent, tenant les glaives dans la nuit. Elles feront frémir les marbres et les monts que brunir le soir, et les chevelures des arbres frissonneront sous le ciel noir. Elles seront l'airain qui sonne, le cri qui chasse les corbeaux, le souffle inconnu dont frissonne le brin d'herbe sur les tambours. Elles crieront honte aux infâmes, aux oppresseurs, aux meurtriers. Elles appelleront les âmes comme on appelle des guerriers. Sur les restes qui se transforment, son orage alors planeront. Et si ceux qui vivent s'endorment, ceux qui sont morts s'éveilleront. Deuxième poème, Toulon. En ces temps-là, c'était une ville tombée, au pouvoir des Anglais, maîtres des vastes mers, qui du canon battu et des tireurs courbés disparaissaient dans les éclairs. C'était une cité qu'ébranlait le tonnerre, à l'heure où la nuit tombe, à l'heure où le jour naît, qu'avait prise à sa griffe Albion, quand sa serre, la République reprenait. Dans la rade couraient les frégates meurtriers, les pavillons pendaient, troués par le boulet. Sur le front orageux des noires batteries, la fumée à longs flots roulait. On attendait gronder les forts, sauter les poudres, les plus lots, les brûlots flamboyaient sur la vague qui luait, comme un astre effrayant qui se disperse en foudre. La bombe éclatait dans la nuit. Sombre histoire, quel temps et quelle illustre page. Tout se mêlait, le mal coupé, le mur détruit, les abus, le sifflet des maîtres d'équipage, et l'ombre et l'horreur et le bruit. Ô France, tu couvrais alors toute la terre, du choc prodigieux de tes rébellions. Les rois lâchaient sur toi le tigre et la panthère, et toi tu lâchais les lions. Alors la République, avec 14 armées, on luttait sur les monts et sur les océans, sans victoire jetée au vent, sans renommée, on voyait surgir les géants. Alors apparaissaient des ombres rayonnantes, des inconnus soudain éblouissant les yeux, se dressaient et faisaient aux trompettes sonnantes dire leurs noms mystérieux. Ils faisaient de leur jour de sublimes offrandes, ils criaient liberté, guerre aux tyrans, mourons. Guerre et la gloire ouvraient des ailes, toutes grandes, au-dessus de ces jeunes fronts. Aujourd'hui, c'est la ville et toute honte échoue. Là, quiconque est abject, horrible et malfaisant, quiconque un jour plongea son honneur dans la boue, noya son âme dans le sang. Là, le faux monnoyeur prit la main sur sa forge, l'homme du faux serment et l'homme du faux poids, le brigand qui s'embusque et qui saute à la gorge des passants la nuit dans les bois. Là, quand l'heure a sonné, cette heure nécessaire, toujours quoi qu'il ait fait pour fuir, quoi qu'il ait dit, les pirates hideux, le voleur, le faussaire, le parricide, le bandit, qu'il sorte d'un palais ou qu'il sorte d'une bouge,
Viens, on trouve une main, froide comme un verrou. Lui sur le dos, lui jette un casque rouge, il lui met un cargan au cou. L'aurore, lui, pour eux sombre et pour nous vermeil, allons, debout, ils vont vers le sombre océan. Il semble que leur chaîne avec eux se réveille et dit « Me voilà, viens-nous-en ». Ils marchaient en marteau pressentant leur manille, à leur chaîne coulée mêlant leurs pas bruyants, traînant leur pourpre infâme et en hideuse guenille, humble, furieux, effrayant. Les pieds nus, leur bonnet baissé sur les paupières, des lèvres opérassés, l'œil mort, les membres lourds, ils travaillent, creusant des rocs, roulant des pierres, sans trêve, hier, demain, toujours. Pluie au soleil, hiver, été, que juin flambole, que janvier pleure, ils vont, leur destin s'accomplit, avec le souvenir de leurs crimes par joie, avec une planche pour lit. Le soir, comme un troupeau l'argoussin, vit les contes, ils montent deux à deux l'escalier du panton, brisé, vaincu, le corps incliné sous la honte, le dos courbé sous le bâton. La pensée implacable habite encore leur tête, morts vivants au labeur voué, marqués au front. Ils rampent, recevant le fouet, comme des bêtes, et comme des hommes l'affront. Ville que l'infamie et la gloire ensemencent, où du forçat pensif le fer tend de cheveux. Ô Toulon, c'est pas toi que les ongles commencent et que finissent les neveux. Va, maudit, ce boulet que, dans de temps stoïques, le grand soldat sur qui à propre s'assied, mettait dans les canons de ses mains héroïques, tu te traîneras à ton pied. Troisième poème, il n'y a pas le titre. Approchez-vous, ceci c'est le tas des devoirs. Cela hurle en grinçant, en bénicavoste. C'est laid, c'est vieux, c'est noir. Cela fait des casettes. Père fouetteur des siècles, à grands coups de carcette, ils nous mènent au ciel, ils font, blême Grimaud, de l'âme et de Jésus des querelles de mots. Comme à Byzance, au temps des gens et des eudoxes, méfions-nous, ce sont des gredins orthodoxes. Ils auraient fait pousser des cris à Juvénal. La dourière aux yeux gris s'ébat sur leur journal. Comme sur les marais, la grue et le bécasse. Ils citent Poquelin, Pascal, Rousseau, Bogas, Voltaire, Diderot, l'aigle au vol inégal. Devant l'official et le théologal, l'esprit étant gênant, c'est saint le congédiant. Ils mettent Escabar sous bande et l'expédient au bedeau rayonnant pour 4 francs par mois. Avec le vieux savon des jésuites sournois, ils lavent notre époque incrédule et pensif. Et le bûcher fournit sa cendre et leur lessive, leurs casettes et les mots de venin sont verdis. Et la seule qui soit reçue au paradis, ils sont là, tout-puissants, et tandis que leur banc prêche ici-bas la dîme et défend la prébande, ils font chez Jéhovah la pluie et le beau temps. L'ange au clève de feu leur ouvre à 2 battants, la porte bienheureuse, effrayante et vermeille. Tous les matins, à l'heure où l'oiseau se réveille, quand l'aube se dresse au bord du ciel profond, rougit en regardant ce que les hommes font, et que les pleurs de honte emplissent sa paupière, gai et grimpe là-haut, et cognant chez Saint-Pierre. Jettent à ce portier leur journal, impudent, et écrivant à Dieu comme à leur
intendant, critiquant, commandant et lui demandant compte des révolutions, des vents, du flot qui monte, de l'astre au pur regard qui voudrait voir loucher ce qui fait tourner notre terre et marcher. Notre esprit est d'un triomphe ornant l'Eucharistie. Ils cachent leurs lettres immondes avec l'hostie. Jamais marquis, voyant son carrosse bronché, n'a plus superbement tutoyé son cocher. Si bien que, ne sachant comment mener le monde, ce pauvre vieux bon Dieu, sur qui leur foudre gronde, tremblant, cherchant un trou dans ces cieux éclatants, ne sait où se fourrer quand ils sont mécontents. Ils ont supprimé Rome, ils auraient détruit Sparte. Ces drôles sont charmés de Monsieur Bonaparte. 4e poème, aux morts du 4 décembre. Jouissez du repos que vous donne le maître. Vous étiez autrefois des cœurs troublés peut-être, qu'un vain songe poursuit. L'erreur vous tourmentait, ou la haine ou l'envie. Vos bouches, d'où sortait la vapeur de la vie, étaient pleines de bruit. Face confusément l'une à l'autre apparue, vous alliez et venez en foule dans les rues, ne vous arrêtant pas, inquiets comme l'eau qui coule des fontaines, tous marchant au hasard, soufflant les mêmes peines, mêlant les mêmes pas. Peut-être un feu creusé, votre tête embrassée, projet espoir brisé l'homme de l'Élysée, l'homme du Vatican, verser le libre esprit à grands flots sur la terre, car dans ce siècle ardent, toute âme est un cratère, et tout peuple un volcan. Vous aimiez, vous aviez le cœur lié de chaînes, et le soir vous sentez livré aux craintes vaines, plein de soucis poignants, ainsi que l'océan sans remuer ses ondes. Se levaient en vous 1000 vagues profondes, sous les cieux rayonnants, tous que vous fusiez, tête ardente, esprit sage, soit quand vos yeux brillèrent de la jeunesse, ou que l'âge vous prit et vous courba, que le destin pour vous fut deuil, énigme ou fête, vous aviez dans vos cœurs l'amour cette tempête, la douleur ce combat. Grâce au 4 décembre, aujourd'hui sans penser, vous gissez étendus dans la fosse glacée, sous les linceaux épais, ô morts, l'herbe sans bruit croît sur vos catacombes. Dormez dans vos cercueils, taisez-vous dans vos tombes, l'empire c'est la paix. 5e poème, cette nuit-là. 3 amis l'entouraient, c'était à l'Élysée. On voyait du dehors luire cette soirée. Regardant venir l'heure et l'aiguille marcher, il était là, pensif et rêvant d'attacher le nom de Bonaparte aux exploits de Cartouche. Il sentait approcher son guet-apens farouche. D'un pied distrait dans l'âtre, il poussait le tisson, et voici ce que dit l'homme de trahison. Cette nuit vous survit, mes projets invisibles. Les saints Barthélemy sont encore possibles. Paris d'or, comme au temps de Charles de Valois, voiler dans un sac mettre toutes les lois, et par-dessus le pont les jeter dans la Seine, en ruffian, bâtard de la fortune obscène, né du honteux couac de l'intrigue et du sort. Rien qu'en songeant à vous, mon vers indigné sort, et mon cœur orageux dans ma poitrine gronde, comme le chêne au vent dans la forêt profonde. Comme il sortait tout droit de la maison bancale, Morny, Maupas le grec, Saint Arnaud le chancal, voyant passer ce groupe oblique et taciturne, les clochers de Paris, sonnant l'heure nocturne, s'efforçaient vainement d'imiter le tocsin. Les pavés de juillet criaient à l'assassin, tous les spectres sanglants de l'antique carnage,
Réveillés se montraient du doigt ces personnages, les Marseillaises, archanges aux chants aériens, murmuraient dans les cieux aux armes citoyens. Paris dormait, hélas, et bientôt, sur les places, sur le quai, les soldats dociles populaces janissèrent, conduits par Rubeil et Soboul, payés comme Byzance, ivres comme à Stamboul, ceux de Dulac et ceux de Corte et d'Espinasse, la cartoucheur au flanc et dans l'œil la menace, vinrent le régiment après le régiment, et le long des maisons ils passaient lentement, et par sourds comme on voit les tigres dans les jungles, qui rampent sur le ventre et en allongeant leurs ongles, et la nuit cette morne et Paris sommeillait, comme un aigle endormi pris sous un noir filet. Les chefs attendaient l'aube en fumant leurs cigares. Ô cosaques, voleurs, chauffeurs, routiers, bulgares, ô généraux brigands, bagne, je te le rends. Les juges d'autrefois, pour des crimes moins grands, ont brûlé le voisin et roué vif des creux, éclairant leurs affiches infâmes au coin des rues, et la lâche armement de ces filous hardis. Le jour parut, la nuit complice des bandits prit la fuite et, traînant à la hâte ses voiles, dans le pluie de sa robe, emporta les étoiles. Et les mille soleils dans l'ombre étincelant, combinent le séguin d'or qu'emporte en s'en allant une fille au baiser du crime habituée, qui se rhabille après s'être prostituée. Le 6e poème, le Te Deum du 1er janvier 1852. Prêtre, ta messe, écho des feux de peloton, est une chose empie. Derrière toi, les bras ployés sous le menton, rit la mort à couple. Prêtre, on voit frissonner aux cieux d'où nous venons, les anges et les vierges. Quand un évêque prend la mèche des canons pour allumer les cierges, tu veux être au Sénat, voir ton siège élevé et ta fortune accrue. Sois, mais pour bénir l'homme, attends qu'on ait lavé le pavé de la rue. Peuple, gloire et Zesler, meurt Guillaume Tell. Un râle sort de l'ogre, archevêque, on a pris pour bâtir ton hôtel, les dalles de la morgue. Que tu dis, Te Deum, nous vous louons, Dieu fort, Sabaoth des armées. Il se mêle à l'accent une vapeur qui sort des fosses mal fermées. Qui a tué la nuit, on a tué le jour, l'homme, l'enfant et la femme. Crime et deuil, je n'ai plus legs, c'est le vautour qui vole à Notre-Dame. Va, prodigue aux bandits les adorations. Martyr, vous l'entendit, Dieu te voit, et là-haut tes bénédictions, et prête son maudit. Les proscrits sont partis au flanc du poton noir pour ager par Coyenne. Ils ont vu Bonaparte à Paris, ils vont voir en Afrique l'hyène. Ouvriers, paysans, qu'on arrache au labour, le sombre exil vous farouche, vous fauche. Bien regarde à ta droite, archevêque Cibourg, et regarde à ta gauche. Ton diacre est trahison, et ton sous-diacre est vol. Vends ton Dieu, vends ton âme. Allons, coiffe ta mitre, allons, mets ton licol. Chante, vieux prêtre infâme. Le meurtre à tes côtés suit l'office divin, criant, feu sur qui bouge, Satan tient la burette et ce n'est pas de vin, que ton ciboire est rouge. 7e poème, Ad Majorem Dei Gloriam. Ils ont dit, nous serons les vainqueurs et les maîtres, soldats par la tactique et par la robe prêtre, nous détruirons progrès, loi, vertu, droit, talent. Nous nous ferons un phare avec tous ces décombres, et pour nous y garder comme des dogues sombres. Nous démuselerons les préjugés hurlants. Oui, l'échafaud est bon, la guerre est nécessaire. Acceptez l'ignorance, acceptez la misère. L'enfer attend l'orgueil du tribun triomphant. L'homme parvient à l'ange en passant par la buse. Notre gouvernement fait de force et de ruse.
bâillonnera le père, abrutira l'enfant. Notre parole, hostile au siècle qui s'écoule, tombera de la chair en flocons sur la foule, elle refroidira le cœur irrésolu. Il glacera tout germe, utile ou solitaire, et puis elle y fondra comme la neige à terre, et qui la cherchera ne la trouvera plus. Seulement un froid sombre aura saisi les âmes, seulement nous aurons tué toutes les flammes, et si quelqu'un leur crie à ces Français alors, sauvez la liberté, pour qui luttaient vos pères, ils riront ces Français, sortis de nos repères, de la liberté morte et de leur père mort. Prêtes, nous écrirons sur un drapeau qui brille, ordre religieux, propriété famille. Et si quelques bandits, corses, juifs ou païens, vient nous aider avec le parjure et la bouche, le sabre au dos, la torche au poing sanglant, farouche, volant et inassacrant, nous lui dirons, c'est bien. Vainqueurs fortifiés au lieu inabordable, nous vivrons arrogants, vénérés, formidables, que nous importe au fond Christ, Mohamed, Mitra. Régner est notre but, notre moyen proscrit. Si jamais ici-bas on entend notre rire, le fond obscur du cœur de l'homme tremblera. Nous garrotterons l'âme au fond d'une caverne. Nation l'idéal du peuple qu'on gouverne. C'est le moine d'Espagne ou le falalu du Nil. À bas l'esprit, à bas le droit, vive l'épée. Qu'est-ce que la pensée? Une chaîne échappée. Mettons Jean-Jacques au bagne et Voltaire aux chenilles. Si l'esprit se débat toujours, nous l'étouffâmes, nous parlerons tous tout à bas à l'oreille des femmes. Nous aurons les potons, l'Afrique, le Spitzberg. Les vieux bûchers sont morts, nous les verrons revivre. N'y pouvant jeter l'homme, on y jette le livre. À défaut de Jean Hus, nous brûlons Gutenberg. Et quand la raison qui prétend juger Rome, flambeau qu'allume Dieu sous le crâne de l'homme, dont l'éclairait Socrate et qui guidait Jésus, nous, pareils aux voleurs qui se glissent et qui rampent, et commencent en entrant par éteindre la lampe, en arrière et furtifs, nous soufflerons dessus. Alors, dans l'âme humaine, obscurité profonde, sur le néant des cœurs, le vrai pouvoir se fonde. Tout ce que nous voudrons, nous le ferons sans bruit. Pas un souffle de voix, pas un battement d'ailes. Ne remuera dans l'ombre et notre citadelle sera comme une tour plus neutre que la nuit. Nous régnerons, la tourbe obéit comme l'onde. Nous serons tout-puissants, nous régirons le monde, nous posséderons tout, force, gloire et bonheur, et nous ne craindrons rien, n'ayant ni foi ni règle. Quand vous habiterez la montagne des aigles, je vous arracherai de là, dit le Seigneur. 8e poème, à un martyr. Ô saint prêtre, grande âme, ô je tombe à genoux. Jeune, il avait encore de longs jours parmi nous. Il n'a pas compté le nombre. Il était à cet âge où le bonheur fleurit. Il a considéré la croix de Jésus-Christ, toute rayonnante dans l'ombre. Il a dit, c'est le Dieu de progrès et d'amour. Jésus qui voit ton front, croit voir le front du jour. Christ sourit à qui le repousse. Puisqu'il est mort pour nous, je veux mourir pour lui. Dans son tombeau, dont j'ai la pierre pour appui. Il m'appelle d'une voix douce. Sa doctrine est le ciel entr'ouvert par la main. Comme un père l'enfant, il tient le genre humain. Par lui, nous vivons et nous sommes, au chevet des geôliers dormant dans leur maison. Il dérobe les clés de toutes les prisons et met en liberté les hommes. Or, il est loin de nous une autre humanité qui ne le connaît point et dans l'inéquité. Rampe enchaînée et souffre et tombe, ils font pour trouver Dieu des ténébreux efforts. Ils s'agitent enfin, ils sont comme des morts qui tâtent le mur de leur ombre. Sans loi, sans but, sans guide, ils errent ici-bas.
Ils sont méchants, étant ignorants, ils n'ont pas leur part de la grande conquête. J'irai pour les sauver, je quitte le saint lieu. Ô mes frères, je viens vous rapporter mon Dieu, je viens vous apporter ma tête. Prêtre, il s'est souvenu calme à nos jours troublés de la parole dite aux apôtres. Allez, bravez les bûchers et les claies, et de l'adieu du Christ au suprême moment. Ô vivants, aimez-vous, aimez en vous aimant. Frères, vous fermerez mes plaies. Il s'est dit qu'il est bon d'éclairer dans leur nuit ces peuples égarés loin du progrès, lui, dont l'âme est couverte de voiles, puis ils sont étalés dans les vents, dans les flots, vers les noirs chevalets et les sanglants billottes, les yeux fixés sur les étoiles. Ce vers qui cet apôtre allait l'ont égorgé, tandis que là-bas, et lâche, chez ces barbares, l'étale l'échafaud de tes membres chargés, que le barreau rangeant, ses glaives et ses barres, frotte au gibet son ongle, où ton sang s'est figé. Jette tandis que les chiens de ce sang viennent boire, et que la mouche horrible assème au vol joyeux, comme dans une ruche entre en ta bouche noire, et bourdonne au soleil dans les trous de tes yeux. Tandis qu'achevelée et sans voix, sans paupières, la tête blême est là sur un infâme pieu, livré au vil affront, meurtri à coups de pierre, ici derrière toi, martyr, au vent ton Dieu. Ce Dieu, qui n'est qu'à toi, martyr, on te le vole, on le livre à Mandrin, ce Dieu pour qui tu meurs. Des hommes, comme toi, revêtus de l'aigle, pour être cardinaux, pour être sénateurs. Des prêtres pour avoir des palais, des carrosses et des jardins, l'été riant sous le ciel bleu. Pour argenter leurs mitres et pour dorer leurs crosses. Pour boire de bon vin assis près d'un bon feu. Ô Forban, dont la main, dont le meurtre est trompé, ô larron, chargé d'or qui paye et qui sourit, grand Dieu, retourne-toi vers nous, tête coupée. Ils vendent Jésus-Christ, ils vendent Jésus-Christ. Ils livrent aux bandits, pour quelques sacs sordides, l'évangile, la loi, l'autel épouvanté. Et la justice aux yeux sévères et candides, et l'étoile du cœur humain, la vérité. Les bons jetés vivants au bagne, aux morts, au fleuve. L'homme juste, proscrit par cartouche Scylla, l'innocent égorgé, le seuil sacré des veuves. Les pleurs de l'orphelin, ils vendent tout cela. Tout la foi, le serment que Dieu tient sous sa garde, le saint temple où, mourant, te dit in triobo, il livre tout, pudeur, vertu, martyr, regarde, rouvre tes yeux, remplit la lueur du flambeau. Ils vendent l'arche auguste et l'hostie étincelle. Ils vendent Christ, te dis-je, et ses membres liés. Ils vendent la sueur qui sur son front ruisselle, et les clous de ses mains, et les clous de ses pieds. Ils vendent aux brigands qui chez lui les attirent, le grand crucifié sur les hommes penchés. Ils vendent sa parole, ils vendent son martyr, et ton martyr à toi par-dessus le marché. Tant pour les coups de fouet qu'il reçut à la porte, César, tant pour l'amen, tant pour l'alléluia. Tant pour la pierre où vint heurter sa tête morte, tant pour le drap rougi que sa barbe essuya. Ils vendent ses genoux meurtris, sa blâme verte, sa plaie au flanc, son œil tout baigné d'infini. Ses pleurs sont agons et sa bouche entr'ouverte, et le cri qu'il poussa, lama subactani. Ils vendent les sépulcres, ils vendent les ténèbres, les séraphins chantant au deuil profond des cieux, et la mère debout sous l'arbre aux bras funèbres, qui, sentant là son fils, ne levait pas les yeux. Oui, c'est évêques, oui, c'est marchands, oui, c'est prêtres. Et l'historien
à l'histrion du crime, assouvi, couronné, à ce Néron repu qui rit parmi les traîtres, un pied sur Tracéa, un coude sur Phryné, au voleur qui tue les lois à coups de crosse, au pirate empereur Napoléon dernier, ivre de foi, immonde encore plus que féroce, pourceau dans le cloaque et loup dans le charnier. Ils vendent au martyr le Dieu pensif et pâle, qui, debout sur la terre et sous le firmament, triste à nous, et nous souriant dans notre nuit fatale, sur le noir Golgotha saigne éternellement. 9e poème, l'art et le peuple. L'art, c'est la gloire et la joie. Dans la tempête, il flamboie. Il éclaire le ciel bleu. L'art, splendeur universelle, au front du peuple étincelle, comme l'astre au fond de Dieu. L'art est un chant magnifique, qui plaît au cœur pacifique, que la cité dit au bois, que l'homme dit à la femme, que toutes les voix de l'âme chantent au cœur à la fois. L'art, c'est la pensée humaine, qui va brisant toute chaîne. L'art, c'est le doux conquérant, à lui le Rhin et le Tibre. Peuple esclave qui te fait libre, peuple libre qui te fait grand. Ô bonne France invincible, chante ta chanson paisible, chante et regarde le ciel, ta voix joyeuse et profonde, et l'espérance du monde au grand peuple fraternel. Bon peuple, chante à l'aurore, quand vient le soir, chante encore. Le travail fait la gaieté, rit du vieux siècle qui passe, chante l'amour à voix basse, et tout haut la liberté. Chante la Sainte Italie, la Pologne ensevelie, Naples qu'un sang pur rougit, la Hongrie agonisante, au tyran le peuple chante, comme le lion rugit. 10e poème, chanson. Courtisans, attablés dans la splendide orgie, la bouche par le rire et la soif élargie, vous célébrez César très bon, très grand, très pur. Vous buvez, apostat, et tout ce qu'on révère. Le Chypre à pleine coupe et la honte à plein verre. Mangez, moi je préfère, vérité, ton pain dur. Boursier qui tond le peuple, usurier qui les triche, gai saupeur de chevettes, ventrus, coquin et riche, ami de foudre, le juif, et le Maupas, le grec. Laissez la pauvre en pleurs sous la porte cochère. Engraissez-vous, vivez et faites bonne chère. Mangez, moi je préfère, probité ton pain sec. La pourpre et une lèpre et le crime une dartre. Soldats qui revenaient de boulevard Montmartre, le vin au sang mêlé jaillit sur vos habits. Chantez, la table emplit l'école militaire, le festin fume, on trinque, on boit, on roule à terre. Mangez, moi je préfère, à gloire ton pain bis. Ô peuple de faubourg, je voudrais à vous sublime. Aujourd'hui vous avez, certes grisé par le crime, plus d'argent dans la poche, au cœur moins de fierté. On va, chaîne au cou, rire et boire à la barrière, et vive l'empereur, et vive le salaire. Mangez, moi je préfère, ton pain noir, liberté. 11e poème, les mages. Oh, je sais qu'ils feront des mensonges sans nombre, pour s'évader des mains de la vérité sombre, qu'ils nieront, qu'ils diront, ce n'est pas moi, c'est lui. Mais n'est-il pas vrai, Dante, Échille, et vous, prophètes, jamais du poignet des poètes, jamais prêt au collet, les malfaiteurs n'ont fui. J'ai fermé sur ceux-ci mon livre expiatoire. J'ai mis des verrous à l'histoire. L'histoire est un bagne aujourd'hui. Le poète n'est plus l'esprit qui rêve et prie. Il a la grosse clé de la conciergerie. Quand il entre au greffe ou pend leur chaîne au clou, on regarde le prince aux poches comme un drôle et les empereurs à l'épaule. Macbeth est un escroc, César est un filou. Vous gardez des forçats et ma strophe alliée. Les calliopes étoilées
tiennent des registres d'écrou. Ô peuple douloureux, il faut bien qu'on vous venge. Les rhéteurs froids m'ont dit, le poète c'est l'ange. Il plane, ignorant foudre, maniant, morni, maupasse. Il contemple la nuit, sereine avec délice. Non, tant que vous serez complices de ces crimes hideux que je suis pas à vous, tant que vous couvrirez les brigands de vos voiles, ceux azurés, soleil étoile. Je ne vous regarderai pas. Tant qu'un gueux forcera les bouches à se taire, tant que la liberté sera couchée à terre, comme une femme morte et qu'on vient de noyer, tant que dans les pantons on entendra les râles, j'aurai des clartés sépulcrales pour tous ces fronts abjects qu'un bandit fait ployer. Je crierai, lève-toi, peuple, ciel donne et gronde. La France, dans sa nuit profonde, verra ma torche flamboyer. Ces coquins, vils, qui font de la France une Chine, on entendra mon fouet claquer sur leur échine. Ils chantent te dum, je crierai mon manteau. Je fouillerai les gens, les faits, les noms, les titres, porte-sabre et porte-mitre. Je les tiens dans mon verre comme dans un étau. On verra choisir surplis, épaulettes, brévières, et César sous mes estrivières. Je sauvai troussant son troupeau, son manteau, et les champs et les prés, le lac, le fleur, la plinque, les nuages péris, pareils à des flocons de laine, l'eau qui fait frissonner l'aigle et les cohénons, et l'énorme océan hydre aux écailles vertes, les forêts de rumeurs couvertes, le phare sur les flots, l'étoile sur les monts, me reconnaîtront bien et diront à voix basse, c'est un esprit vengeur qui passe, chassant devant lui les démons. 12e poème, carte d'Europe. Des sabres sont partout, posés sur les provinces. L'hôtellement, on entend ce qu'on nomme les princes, jurer d'un front tranquille et sans baisser les yeux, de feu, de faux serments qui foncent tant qu'ils navrent les âmes. Tant ils sont monstrueux, effroyables, infâmes, remuer le tonnerre endormi dans les cieux. Les soldats ont fouetté des femmes dans les rues. Où sont la liberté, la vertu, disparues? Dans l'exil, dans l'horreur des pantons étouffants. Ô nations, où sont vos âmes les plus belles? Les boulets, c'est trop peu contre de tes rebelles. Haineux, dans les canons, mettent des têtes d'enfants. Peuple russe, tremblant et morne, du chemine, serf à Saint-Pétersbourg, ou forçant dans les mines. Le pôle est, pour ton maître, un cachot vaste et noir. Russie et Sibérie, ô Skars, tyrans, vampires, ce sont les deux moitiés de ton funèbre empire. L'une est l'oppression, l'autre est le désespoir. Les supplices d'Ancône emplissent les murailles. Le pape Mastaï fusille ses Howell. Il pose l'âle hostile et commande le feu. Simon Soli périt, le premier tous les autres. Le chiffre sans pâlir, tribune, soldats, apôtres. Ils meurent et s'en vont parler du prêtre à Dieu. Saint-Père, sur tes mains laisse tomber tes manches. Saint-Père, on voit du sang à tes sandales blanches. Bourgeois te sourit, le pape empoisonneur. Combien sont morts, combien mourront, qui sait le nombre? Ce qui mène aujourd'hui votre troupeau dans l'ombre. Ce n'est pas le berger, c'est le boucher, Seigneur. Italie, Allemagne, ou Sicile, ou Hongrie. Europe, aïeul, en pleurs, des misères amaigries. Vos meilleurs fils sont morts, l'honneur sombre est absent. Au midi, l'échafaud, au nord, un ossuaire. La lune chaque nuit se lève en un suaire. Le soleil chaque soir se couche dans du sang. Sur les Français vaincus un saint office pèse. Un brigand les égorge, on dit, je les épais. Paris lave à genoux
le Sarge qui l'inonda. La France, garoutée, assise à l'hécatombe, par les pleurs, par les cris réveillés dans la tombe. Bien dit, l'embardement, va, dit Torquemada. Battiani, Sandor, Poerio, victimes. Pour le peuple et le droit, en vain nous combattîmes. Baudin tombe, agitant son écharpe en lambeaux. Pleurer dans les forêts, pleurer sur les montagnes. Ô Dieu! Mis des étangs, les rois mettent des bagnes. Venise est une chiorme, et Naples est un tambour. Le gibet sur Arad, le gibet sur Palamerme. La corde à ces héros qui levaient d'un bras ferme leur drapeau libre et fier devant les rois tremblants. L'on dit qu'on va sacrer l'empereur Skinderhans. Martyr, la pluie à flots ruisselle sur vos crânes, et le bec des corbeaux fouille vos yeux sanglants. À venir, voici que tout s'écroule. Les pâles rois ont fui, la mer vient, le flot roule. Le peuple, les clairons sonnent aux quatre coins du ciel. Quelle fuite effrayante et sombre, les armées s'en vont dans les tempêtes, aux cendres enflammées. L'épouvante se lève, allons, dit l'Éternel. 13e poème, chanson. La femelle, elle est morte. Le mâle, un chat l'emporte et dévore ses os. Au doux nid qui frissonne, qui reviendra? Personne. Pauvre petit oiseau. Le pâtre absent par fraude, le chat mort, le loup rôde, et tant de noirs panneaux. Au bercail qui frissonne, qui veillera? Personne. Pauvre petit agneau. L'homme au bagne, la mère, à l'hospice, aux misères, le logis tremble au vent, l'un berceau frissonne. Que reste-t-il? Personne. Pauvre petit enfant. Poème 14. À ceux qu'on foule aux pieds. C'est la nuit noire, assoupie et profonde. L'ombre immense élargit ses ailes sur le monde. Dans vos joyeux palais gardés par le canon, dans vos lits de velours, de drama de linon, sous vos chauds couvre-pieds de martres zibelines, sous le nuage blanc des molles mousselines, derrière vos rideaux qui cachent sous leurs plis toutes les voluptés avec tous les oublis, avec son d'une fanfare amoureuse et lointaine, tandis qu'une vieilleuse, en tremblant aux à peine, éclairait le plafond de pourpre et de lambasse. Vous, duc de Saint-Arnaud, vous, comte de Mampasse, vous, sénateurs, préfets, généraux, juges, princes, loi, César, qu'à genoux adore des provinces, toi qui rêvas l'empire et les réalités, dormez, maître, voici le jour debout forçat. Poème 15. Confrontation. Ô cadavres, parlez! Quels sont vos assassins? Quelles mains ont plongé ces stylets dans vos seins? Toi d'abord que je vois dans cette ombre apparaître, ton nom, religion, ton meurtrier, le prêtre. Vous, vos noms, probité, pudeur, raison, vertu. Et qui vous égorgera? L'Église. Toi, qu'es-tu? Je suis la foi publique. Et qui t'a poignardé? Le serment. Toi qui dors de ton sang inondé? Mon nom est ta justice. Et quel est ton bourreau? Le juge. Et toi, géant, sans clève, ton fourreau? Et dont la boue éteint l'auréole enflammée? Je m'appelle Austerlitz. Qui t'a tué? L'armée. Merci d'avoir écouté la lecture du livre premier de Les Châtiments de Victor Hugo. J'espère que ces poèmes vous ont touché et inspiré. Si cette vidéo vous a plu,
N'oubliez pas de liker, de la partager et de vous abonner en activant la petite cloche pour ne rien manquer de mes prochaines vidéos. Votre soutien est précieux et me motive à continuer à partager avec vous les trésors de la littérature. À très bientôt pour la suite de Les Châtiments et d'autres découvertes littéraires.